ka ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi khăp Ơi Adai, laih anŭn ka ƀu djơ̆ tơlơi khăp keh kăl kơđi lŏn čar ôh met wa ayŏng adơi. Yua hơget kâo dưi ră pơđông brơi tơlơi pơhiăp kơ abih bang ƀing ta mông anai. Yua tui anŭn mơ̆n, ta hmâo ƀuh laih anŭn djŏp čar hơgŭm, laih mă bruă. Anŭn ñu khŏm hmâo tơlơi plih, laih plih kơnuih, laih plih tơlơi mă bruă, laih anŭn ba nao ană plơi pla, nao pơ tơlơi mơak klă, laih hiam klă, kiăng kơdŏng đĭ tơlơi sat, laih anŭn klŏm lơbih tơlơi răm rai, laih anŭn tơlơi ngă kơ ană ƀôn sang sa hăng tơlơi ba nao hăng tơlơi čŏk hia. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai tui kâo ƀuh, laih anŭn tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Lu mơnuih dŏ prŏk ƀuah lĕ yua kơ ƀing pô djă akŏ ƀu thâo pơjing, laih anŭn pô phŭn kha bruă, laih ƀu thâo lăng glaĭ ană ƀôn sang. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah tui kâo ƀuh, laih anŭn ƀing mă bruă dŏ pơkŏ dih, dŏ kơƀah tơlơi khăp, laih anŭn kơƀah tơlơi pap. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn? Ih ƀuh čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, samơ̆ rơnŭk hơkrŭ kâo ƀu thâo laĭ ôh hŏ. Samơ̆ rơnŭk mơ̆ng tal sa, dua rơbâo pă laih anŭn truh pơ ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Biă dah anŭn lu mơnuih ñu dŏ čang rơmang kơ bruă phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hơkrŭ sa pran sa jua laih mă bruă hmâo system. Laih system anŭn lĕ Yuan lĕ pia lĕ hệ thống. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai, lu ƀing ayăp kơ ƀing ta laih anŭn arăng yua, Yuan klin ñu yua Jrai, pơkiăng pơrai tuă Jrai. Lăm sang pơpŭ ană čư̆ ăt hmâo mă bruă kơnuk kơna Yuan klin, laih anŭn kiăng pơrŭng bruă. Wơ̆t hăng lăm sang Ơi Adai pơkŏn ăt hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng tơpul dih, tơpul anai ăt hmâo soh sel. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta. Khăp bĕ phung djuai ania, laih kiăng ta kiăng hmâo đĭ ai tui tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui anŭn, lu mơnuih ñu ƀu thâo kơnăl ôh hăng tơlơi mă bruă, laih anŭn kiăng đĭ ai kơ ană ƀôn sang. Tui kâo ƀuh mơ̆ng klon dih truh ră anai. Lu ƀing mơnuih kiăng đĭ ai laih anŭn kiăng khăp kơ ană ƀôn sang, laih kiăng mă bruă sa pran sa jua, laih pơtrŭt kơ ană ƀôn sang kiăng mă bruă kiăng đĭ ai. Samơ̆ đơđa ƀing mơnuih ñu mă bruă, laih anŭn Yuan klin, laih ñu dŏ lăm gah iâu gah hnuă kơ ƀing ta, laih anŭn ñu pơyŏng đĭ, laih anŭn kiăng dŏ ƀơi grê kơƀang kiăng pơtrŭt, laih pơtrŭn hĭ ƀing mơnuih kơ khăp bruă Dega kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀing ih ƀuh, laih hăng dŭm tơlơi kâo hmâo pơtă ră anai, kâo hmâo laĭ. Samơ̆ đơđa ñu khăp kơ lŏn čar kơ ta sĭt. Samơ̆ đơđa ñu kiăng khăp kơ ngă khua, laih khăp kơ ngă prŏng, khăp kơ yŏng glông, laih anŭn kiăng arăng pơpŭ kơ ƀing ñu đôč. Samơ̆ tui anŭn ƀing ih ƀuh, wơ̆t hăng ta dŏ lăm čar Thái, wơ̆t ta dŏ lăm čar Mi, wơ̆t ta dŏ lăm čar Canada, wơ̆t ta dŏ lăm čar Finland, wơ̆t hăng ta dŏ lăm čar tơpơngư kơ pơ anih anŏ ta lăm čar Việt Nam, wơ̆t hăng čar Kur. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Biă dah mông anai kâo kiăng pơđông hiăp brơi kơ abih bang ƀing ta kiăng thâo hluh. Laih anŭn mă bĕ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Laih anŭn hmư̆ bĕ tơlơi pơhiăp kơ kâo hiăp ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai kâo kiăng pơtă đĭ hăng tơlơi pơdah, tơlơi pơhiăp kâo anai. Brơi gah tơpul, dŭm tơpul kâo đŏk anai kiăng ta ñem glaĭ hăng tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Mrô sa, laih anŭn gah phung sang Ơi Adai pơpŭ ană čư̆, phŭn kơ ƀing ta. Mrô dua, gah ană sang Ơi Adai wa Ma Tuăt. Mrô klâo, laih anŭn sang Ơi Adai gah wa Y Hin Niê. Mrô pă, gah sang Ơi Adai, biă dah anŭn gah ană wa Y Hin Ƀuôn Dap. Laih anŭn mrô rơma, gah wa Y Mut Mlô. Laih mrô năm, gah ană sang Ơi Adai gah ană plơi. Mrô tơjuh, laih sang Ơi Adai gah ană wa Ma Čăm. Laih anŭn wơ̆t hăng tơpul Canada, tơpul Finland, wơ̆t hăng tơpul abih bang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo. Ih jing apui kơđen kơ ană ƀôn sang, ih jing apui kơđen kơ phung djuai ania ană Dega kơ ƀing ta. Anăm ƀing ih dŏ pơ čar Mi, klah kơnung pha djuai ôh. Anăm ƀing ih nao pơngă tơdruă, laih pơhil nač tơdruă, laih anŭn kiaŏ tui kâo, kâo hmâo pơklaih ôh met wa ayŏng adơi. Mông anai, ƀu djơ̆ kâo hiăp pô hlơi, laih anŭn črăn pô hlơi ôh, kâo hiăp kơ abih bang ƀing ih kiăng thâo hluh bruă ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng dŏ čang rơmang bruă ƀing ta ngă. Tui anŭn mơ̆n, lu mơnuih tơdah hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp anai ñu či hil nač kơ biă mă samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi hil nač kơ ƀing ih kiăng pơrăm pơrai kơ phung djuai ania ană Dega kơ ƀing ta đôč. Samơ̆ ƀing ih khăp biă mă tơlơi sĭt nik ƀing ih ka ƀu hmâo ôh. Yua hơget lĕ, kâo laĭ mơ̆ng hlâo adih, biă dah anŭn gah wa Ma Tuăt ñu hil gah ơi khua kơ Ksor yua kơ lĕ ƀu gum gŏp. Samơ̆ tơpul ơi khua kơ Ksor dơ̆ng, laih gah yang klon ñu dơ̆ng, hil kơ wa Ma Tuăt, Lĕ tui anai lĕ tui adih. Wơ̆t hăng gah ană plơi, wơ̆t hăng abih bang ƀing ta. Wơ̆t hăng gah wa mơčăm. Ta pơal tơdruă đôč met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Sĭt nik ñu tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Ka ƀu thâo, Yuan lĕ hmâo system, Mi lĕ hmâo system ôh. Yua hơget lĕ? Tui anŭn mơ̆n mông anai ih ƀuh lăm, kâo pioh hla kơ mơ̆n anai. Lăp ană kơƀang kâo hla kơ anai. Samơ̆ lu ƀing ih pơmĭn lĕ, kâo kiaŏ tui ơi khua Kok Ksor. Biă dah anŭn, ană ƀu khăp ôh kơ ană ƀôn sang ta pơkŏn. Biă dah kâo kiaŏ tui ană tơlơi bruă kơ ơi khua Kok Ksor. Ƀu hmâo ôh lĕ khăp, biă dah anŭn wa Y Mut, biă dah anŭn wa Y Duen, biă dah anŭn wa Macham, biă dah anŭn wa anai wa adih. Samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Kâo khăp abih bang ƀing ih mông anai kâo pioh hla kơ anih anŏ anai. Mông anai, kâo kiăng ƀing ih thâo. Laih kâo kiăng rŏng tưh pran jua kơ abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀing ih yap bĕ, čơdơ̆ng ta mă bruă hơkrŭ phun rô đưm đă ră hlâo adih truh ră anai, kreh tŭm pŏk hla kơ lăm kơƀang kâo. Laih sa, dua, klâo, pă, rơma, năm. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Biă dah ih ƀuh hăng tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ tơlơi hơkrŭ kơ ta ka hmâo tơlơi đĭ kyar kơ ană ƀôn sang ôh. Tơdah pô ƀai ñu hiăp sang Ơi Adai ƀai ñu hiăp, ñu lĕ kiaŏ tui kâo bĕ, kâo či hmâo tơlơi pơklaih, anăm nao ôh gah anŭn, gah anŭn ƀu hmâo tơlơi dưi, laih anŭn ƀing ñu ƀrưh, ƀing ñu mưč, ƀing ñu ƀu thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Laih tơdah kâo hmư̆ hăng adih pô hiăp, laih anŭn anăm kiaŏ tui ñu, ñu jing ñu ƀing tơpul mă bruă, laih pô rơča, pô rơčŏt, laih ƀing ñu mă bruă ƀu dưi bưp quốc tế, ƀu dưi bưp Liên Hiệp Quốc, ƀu dưi bưp kơ čar Mi čar Prăng, ƀu dưi djru kơ abih bang ƀing ta ôh. Laih kâo bưp pô adih dơ̆ng, ƀing ñu mă bruă hưp ham prăk, laih ƀơ̆ng prăk mah, laih anŭn kiăng ngă sat, laih pơdjai kơ ană. Laih kâo bưp pô adih dơ̆ng, pô adih lĕ, ƀing ñu mă bruă ƀu djơ̆ ôh, ƀing ñu ƀu thâo khăp plơi pla ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Ƀing ñu kiăng pơrăm pơrai bruă kơ ƀing ta. Laih anŭn kâo bưp pô adih dơ̆ng, ƀing ñu anŭn kiaŏ tui Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, laih ñu mă hră pơ Hà Nội, laih ñu mă hră pơ ană Yuan klin tui anai tui adih. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi pơhiăp kâo truh kơ abih bang ƀing ih. Sang pơpŭ ană čư̆. Biă dah kâo mĭn lĕ khua tô pơyơr, čơdơ̆ng mơ̆ng phun hlâo adih, laih truh ră anai. Ƀing ih mă bruă ƀu hmâo ƀiă dơ̆ng tah, laih ih mă bruă sui laih. Samơ̆ boh hră kơ ƀing ta đŏk rĭm hrơi, rĭm hrơi juh. Laih anŭn kiăng pơtô blang brơi ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, yua hơget ƀing ta ƀu iâu glaĭ ană phung djuai ania kơ ƀing ta gŏp gŏp sa pran sa jua. Laih kiăng mă bruă djơ̆ sa črăn. Laih tui anŭn dơ̆ng, gah wa Y Hin Niê. Yua kơ ƀing ta, kâo lăng ih jing sa čô mơnuih tô pơyơr. Laih hơkrŭ mơ̆ng đưm yơh ih jing phui kơđen kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua hơget ƀing ta ƀu thâo gum gŏp sa pran sa jua. Wơ̆t hăng gah wa Y Mut Mlu, wơ̆t hăng gah Y Duen, wa Y Duen Ƀôn Dap. Laih wơ̆t hăng gah abih bang wơ̆t ană plơi, wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Yua hơget ta ƀu kiăng mă glaĭ lŏn čar kơ ƀing ta, yua hơget ta dŏ pơkĕ tơdruă kơ ƀing ta, yua hơget ta ƀu hơr khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Pơ mơta lĕ tơ̆ng klah kơnung pha djuai. Samơ̆ đŭt nuč ñu ƀing arăng pơal kơ mơi, biă dah wơ̆t hăng ƀing čar Mi, čar Prang, čar Finland pơal glaĭ kơ mơi pơ čar Thái. Laih pơal glaĭ kơ mơi pơ čar Kur, pơal glaĭ kơ mơi pơ čar Dăp Ngư, kơ lăm Central Highland of Vietnam ƀing ta. Lĕ ƀing ta klah kơnung, lĕ ƀing ta pơphua djuai, lĕ ƀing ta mă bruă, laih anŭn ngă tơdruă. Samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Mră anai kâo lĕ, ƀing klah kơnung pha djuai lĕ pơ ƀing pơ Mi adih. Ƀing kiăng pơdjai tơdruă lĕ, ƀing pơ Mi adih. Ƀing kiăng ngă sat kơ ană ƀôn sang lĕ, ƀing pơ Mi adih. Ƀu djơ̆ ƀing pơ čar Thái ƀôdah čar Kur met wa ayŏng adơi. Ƀing dŏ lăm mơtô tŭ tơlơi tơnap tap ră anai. Wơ̆t čar Dăp Ngư kơ ƀing ta, wơ̆t čar Kur, wơ̆t čar Thái kơ ƀing ta. Kơmơi čang rơmang ƀing ih pơgum gŏp. Samơ̆ tơlơi pơgum gŏp kơ ƀing ih, pơal pơ anai, pơal pơ adih, pơal pơ adih, pơal pơ adih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ơ ƀing phung djuai ania, pui kơđen kâo khăp ah. Mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ih. Ơi Adai pơtă kơ ƀing ta pap brơi bĕ. Pô hlơi ngă soh ta 77 wơ̆t. Tui anŭn mơ̆ kâo kiăng kia sang pô ană čư̆, kâo kiăng sa kia ƀing sang gah ană plơi, kâo kiăng kia wa sang tơpul wa Macham, kâo kiăng kia sang tơpul wa Y Mut Mlu, ƀôdah anŭn wa Y Hin Niê. Dŭm pă ta hmâo pap brơi phung djuai ania kơ ƀing ta. Hmâo yơh ƀôdah rơma wơ̆t, năm wơ̆t, ƀôdah 60 wơ̆t. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo kiăng rŏng tưh pran jua kơ ƀing ta. Samơ̆ kâo hmư̆ lu mơta. Ƀing thâo mơ̆ hă, kâo kiăng pơđao pơđông đĭ hă. Pô hlơi ñu mŭt meo čŭ meo kŏ, kiăng ngă glaĭ kơ kâo. Pô hlơi Tơpul lĕ mŭt meo ču meo kŏ, kiăng ngă glaĭ kơ kâo. Tui anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah kâo lĕ kâo khăp kơ wa Y Hin Niê, kâo khăp kơ gah tơpul wa Ama Čăm, wa Ama Čăm, kâo khăp tơpul kơ sa pô ană čư̆, kâo khăp kơ tơpul gah ană plơi, kâo khăp kơ tơpul wa Y Duen Ƀuôn Dap, kâo khăp kơ wa Y Duen Y Mut Y Mlô, kâo khăp abih bang ƀing ih dŏ lăm čar Mi, dŏ lăm čar Canada, čar Finland, abih bang čar anih anŏ, wơ̆t čar tơpơngư, wơ̆t čar abih bang ƀing ta. Ƀing ih tin mơ̆, samơ̆ ƀiă dah ñu ƀing ih ƀu tin ôh kơ kâo. Ƀing ih laĭ kâo sa čô mơnuih dŏ tŏng yŏng. Hmư̆ pô anai lĕ hiăp sat pô adih, hmư̆ hiăp sat pô adih, pơčŭt pô adih. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih mĭn soh. Ƀing ih mĭn soh ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀing ih mĭn soh tơlơi ƀu djơ̆ kơ ih pô. Tơlơi khăp phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui kâo ƀuh. Tơdah khua ta Y Bham Ênuôl, ñu mă bruă hrup ƀing ih. Djơ̆ mơ̆ ñu tui ba nao akŏ kơ phung djuai ania đa Đêga leh tơpul FULRO kơ ƀing ta, kiăng kơdŏng glaĭ chính quyền Cộng hòa đưm đă đă hlâo adih. Tŏ tui, ta kơdŏng glaĭ chính quyền Cộng sản ră anai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai, ƀing ih dŏ pơsal tơdruă, kiăng ngă tơdruă soh sel lĕ. Kâo ƀuh ka ƀu hmâo tơlơi mơak klă. Hiam kơ ba nao kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ ƀing ih lĕ dŏ pơ čar Mi adih ƀing ih ngă bruă kơđi lŏn čar, ƀing ih dŏ pơ čar Mi adih ƀing ih kiăng khăp kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ dŭm tơlơi ƀing ih ngă anŭn ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi ngă ƀlŏr, lĕč kơ ană ƀôn sang. Yua hơget kâo tui laĭ tui anŭn. Tơdah ih khăp sĭt kơ ană ƀôn sang, hrup hăng ơi khua pơklaih kơ ƀing ta năm 2000, ơi khua Kơk Ksor pơklaih ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta năm 2001, năm 2004, năm 2005 truh 2014. Ñu ƀu thâo ruah lĕ anŭn. Ơ ih đaŏ Công giáo, ih dưi pơklaih. Ơ ih đaŏ ană Tin Lành miền Nam Việt Nam, ih kơ ih dưi pơklaih. Ơ ƀiădah ih ƀu hmâo đaŏ dưi pơklaih. Ƀu hmâo ôh. Khăp lĕ khăp abih bang. Khăp lĕ khăp abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, anŭn tơlơi khăp sĭt. Samơ̆ mông anai, kâo dŏ ƀuh lu mơnuih dŏ mă bruă ka ƀu djơ̆ hơdră lăp ƀơi Ơi Adai ñu kiăng ôh. Yua hơget kâo tui laĭ tui anŭn. Yua kơ ƀing ta pơal pô anai, pơal pô adih, leh anŭn lĕ klah kơnung pha djuai. Samơ̆ ƀing ta pô yơh klah kơnung pha djuai. Djơ̆ mơ̆ kâo ră ruai tui anai. Tơdah ƀing ih lĕ ƀu djơ̆, ƀing ih tui khŏm mĭn. Ƀing ih lĕ mă bruă kơđi lŏn čar sĭt. Tơdah ƀing ih lĕ mă bruă kiăng đĭ ai kơ ană ƀôn sang. Leh anŭn kiăng pơklaih ană ƀôn sang mơ̆ng tơlơi tơnap tap, mơ̆ng arăng tơjuă. Kâo ka thâo ƀuh ôh lĕ, kâo či đĭ nao pơ Congress Mi, kâo kiăng ră pơthâo, kiăng djru ană ƀôn sang kơ ƀing ta, wơ̆t tui anai, wơ̆t tui adih tŏ. Kâo ka hmư̆ ôh tui anŭn. Samơ̆ kâo hmư̆ lĕ anŭn čih anăn kiaŏ tui tơpul anai dưi pơklaih, leh kiaŏ tui tơpul adih kiaŏ pơklaih. Ƀiădah pơtrŭt kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta mŭt gah ană meo kŏ, kiăng hmâo tơlơi pơklaih. Samơ̆ đŭt đŭt ñu meo kŏ lĕ, ñu yua mă anăn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta pơklaih kơ phung ñu. Ƀing ih ƀuh mơ̆ hă? Samơ̆ hrơi anŭn kâo či laĭ brơi kơ ƀing ta tơdơi. Mông anai, kâo kiăng ră pơthâo brơi abih bang phung djuai ania kơ. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih pơal tơlơi soh kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ ană ƀôn sang gơ̆ hơkrŭ hăng tơlơi khăp pap, leh hơkrŭ kiăng mă bruă glaĭ gir run, leh anŭn kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô. Samơ̆ đŭt đŭt tŭ tơlơi djai, tŭ tơlơi nao sang krư̆, tŭ tơlơi čeh arăng taih čŏp. Samơ̆ ƀing pơ Mi adih, ñu laĭ, mơi truh pơ Mi mơi ƀu thâo lăng tah. Yua kơ ñu ƀu hmâo juăt kơ mơi. Ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi khăp pơbueng. Tui kâo ƀuh hăng tơlơi anŭn, ƀing ta mă bruă dŏ kơƀah tơlơi mĭn, kơƀah tơlơi khăp, kơƀah tơlơi pap anŭn rai. Samơ̆ tơdah ƀing ih pơdŏ system, hrup mông anai, kâo kiăng ră brơi, tổng thống Prăng adih, ñu hmâo dua čô ƀing ană plơi ñu hmâo pơdŏng đĭ, pơdŏng đĭ, leh anŭn kiăng git gai lŏn čar Prăng kơ ƀing ñu. Tui anŭn mơ̆n anăn ñu lĕ tổng thống Emmanuel Macron anai, ñu hmâo ngă tổng thống leh. Samơ̆ tŏ tui ñu či ngă tổng thống pô mơnuih pơkŏn dơ̆ng Marine Le Pen. Dua ñu anai hiư̆m pă lĕ. Samơ̆ kiaŏ tui ană plơi, leh anŭn ruah kơ ñu hmâo tơlơi kơnâo, leh hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ bơ ƀing bruă ană hơkrŭ kơ Đêga, tơpul ană bruă hơkrŭ kơ ƀing ta. Kâo lăm pran jua kâo thâo ƀing ih pui kơđen kâo, samơ̆ pui kơđen kâo ñu črang ƀu djơ̆ ôh, črang nao ča, črang nao čŏk. Yua hơget kâo tui laĭ tui anŭn. Ƀing ta dŏ pơsua khua pơgră pơgrĕng, ƀing ta dŏ pơsua grê pơtao samơ̆ ƀing ta wơr lŏ abih ană ƀôn sang. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn. Kâo ƀuh lăm sang pô ană čư̆ hlâo adih, pô hlơi ñu khăp, ñu dưi ba nao pơ anih anŏ anŭn prăk kăk. Pơ ƀing anih pô anŏ pơkŏn. Ñu laĭ, ơ, pô anai kiaŏ tui Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ơ, pô anai kiaŏ tui pô anai, kiaŏ tui pô anai. Mơi ƀu thâo ôh, mơi ƀu tui djru ôh. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi. Yua kơ phŭn, sang phŭn ană čư̆ lĕ jing sang phŭn. Samơ̆ tơlơi mă bruă ka ƀu djơ̆ lăp ƀơi dêh čar pơtao Ơi Adai, ka ƀu djơ̆ lăp ƀơi anăp kâo leh anŭn abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Yua hơget tơlơi pơklah ñu tơbiă. Yua kơ mơ̆ng tơlơi soh ta ngă, tơlơi soh ta ngă ta ƀu thâo rŭ pơdơ̆ng ană ƀôn sang. Tơlơi soh ta ngă ta ƀu thâo pơkhăp tơdruă. Tơdah ih ƀu thâo hluh, ơ met wa ayŏng adơi. lăm sang pô ană čư̆. Ih hmư̆ bĕ. Ƀing Yuan ñik ñak kơ met Mathiu kơ. Lĕ met Mathiu kơ khủng bố, lĕ met Mathiu.